Esta es la parte 2 jugando la 99 noches, pero sin la fogata, ok. Vamos aquí, un cofre está por acá, entonces vamos. ¿No será que esto también muestra cofres ya abiertos? Porque el único cofre que está cerca es este, por allá y no hay más. Lo malo es que como el mapa no se... Vamos a ver qué puedo hacer. Para que no se gasten su metal en esto. Uy, 5 y apenas tenemos el táctico. Ok. Sí se puede. No. No se puede. Entonces tocó sacar la fogata, pero me muestra el tiempo. Entonces tengo 1 minuto con 37 segundos. Cuando quede poco tiempo me voy corriendo para la fogata. Porque voy a investigar más. Y no sé qué más voy a construir. Mira, por allá hay otra bolita ese. Por favor, que tenga balas de revólver. Ok, estamos. Me tocó. Oh. ¿Por qué no dispara? Ah, es que hay un botón diciendo disparar. Ah, no manches. Muerto. Oh. Bueno, chicos, no duramos nada en este reto. Entonces, si quieren que haga parte de... que quieren que lo vuelva a intentar, pues denle like